Yori beli apa? Beli restoran. Kita kembali ke mobil lah. Guys, kembali lagi sama Yori Rio Channel. Kali ini bakal unboxing Kara bisa pistola. Coba lihat dulu. Ya, bentuknya kayak. Ini belinya di Car Free Day. Ya, Harganya 35.000. ya. Kita buka. Pelan-pelan awas jatuh. Ada peluru. Guys, ada ini guys. Nantilah guys ya. Kita pasang dulu teman-teman. Guys, tapi kita bisa teropong. Jadi ini ada 3. Ininya ada 3. lebih guys. Terus apanya nih namanya? Pelurunya 3. Guys. Panahnya. Guys, kalau misalnya kalau nggak pakai ini jadi kayak gini lah. Nah, bisa guys. Dipasang. Ayo Kita coba tembakan. Ya, Bu. Oke, kita pasang. Nah, ini ada gini. Tinggal. Nanti kita coba tembakin ke sini. Apakah Yori bisa? Wih, Yori dapat nilai berapa nih? 60 dan 80, pas sekali di tengah. Guys, karena apa guys? Oke, kita coba lagi. Ada bumi di sini. Ayo, testing lagi. Dapat 40 tadi. Nggak apa pasti guys. Ya guys, ini yang terakhir. Wah, 80. Oke guys, sampai sini dulu video channel Yorinya. Bye. Wow.